Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҵарауаҩ ду игәаларшәара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы Иури Воронов изкыз аконференциа мҩаԥысит. Ишәарҭахаз аҵлақәа. Тҟәарчал ақалақь аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа аамҭала иаанкылоуп. Уаҵәы, апрель 29, Аҟәа имҩаԥысуеит Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы Урыстәылеи Аԥсни реиҳабыра абжьаратә комиссиа аилатәара. Уи иалахәхоит Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ, акомиссиа Урыстәылатәи ахәҭа анапхгаҩы Александр Хлопонин, Аԥсны аԥыза-министр, акомиссиа аԥсуа хәҭа анапхгаҩы Артур Амқәаб, аиҳабыра абжьаратә комиссиа алахәцәа. Амш аусхәаԥш аҟны иарбоуп Аԥсны асоциал-економика аҿиараҿы ҳазну ашықәс азы Урыстәыла иҟанаҵо афинанс цхыраареи 2017 шықәсанӡа аинвестициатә программа анагӡашьа шымҩаԥысуа ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Адырҩаҽны, апрель 30 рзы Аҟәатәи астадион «Динамо» аҟны имҩаԥысуеит акомиссиа Урыстәылатәи ахәҭеи Аԥснытәи ахәҭеи рлахәылацәа рыбжьара ашьапылампыл азы аиҩызаратә хәмарра. Еицырдыруа археолог, аҵарауаҩ ду, кавказҵааҩы, ауаажәларратә усзуҩ Иури Воронов иԥсы ҭаны дыҟазҭгьы, маи 8 рзы 75 шықәса ихыҵуан. Ҳтәылаҿы аҵыхәтәантәи аамҭазы лассы-лассы еиҿыркаауеит уи иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи ртәы зҳәо ахәылԥазқәеи апресс-конференциақәеи. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысыз Иури Воронов ицәыргам иусумҭақәеи уаанӡа зыӡбахә ҳамоз иԥсҭазаара афактқәеи раарԥшра иазкыз аконференциаҿы астудентцәа аҵарауаҩ ду ибиографиеи уи жәларбжьаратәи иҩаӡареи ирылацәажәон. Милаҭла саурысуп, аха доуҳала сыԥсилоуп, длафуа абас ихы иазиҳәон Иури Воронов. Иара иԥсадгьыл Аԥсны лымкаала бзиа ибон, иусумҭақәа реиҳаракгьы зызкыз уи ажәытәтәи аҭоурых аҭҵаара акәын. Ԥсабарала абаҩхатәра ҷыда змаз, хшыҩла адунеи аҵарауаа дуқәа ирхыԥхьаӡалаз иара, иааиԥмырҟьаӡакәа аҭҵаарадырра инапы алакын. Иури Николаи-иԥа иҭижьхьан 10-ла ашәҟәқәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы еицырдыруа «Белая книга Абхазии». 500 иреиҳаны анаукатә кьыԥхьымҭақәа дравторуп, урҭ рахьтә 30 монографиақәоуп. Иара даараӡа сара бзиаӡаны издыруаз уаҩын. Нахьхьи абни иҟынгьы 10 шықәса иареи сареи кабинетк аҟны ҳаидтәалан ус еицаауахьан. Уи иаҳараӡакгьы иара иуаҩышьа, иуаҩ дура ахьанааԥшыз аибашьраан ауп. Абри аибашьраан, иашоуп, абжьы ркны деибашьӡомызт, аха уи иҟаиҵаз дарбанзаалакгьы аӡәгьы изыҟамҵеит. Убысҟак убри Аԥсны аӡбахә иҳәон, аибашьра зыхҟьаз ҭоурыхла иаарԥшны ауаа идирбон, насгьы ауаа зусқәадаз, адунеи ахьынӡанаӡааӡоз иҳәатәы раҳауан. Иури Воронов иҭҵаарадырратә усумҭақәа рхы иадырхәоит астудентцәа реиԥш еицырдыруа археологцәагьы. Иара иҩыза, иколлега археолог Олег Бӷажәба иҳәоит, Воронов иибоз аџьабаа ду ишалҵшәахаз анаукаҿ иоуз ақәҿиара дуқәа. Маи 8 рзы аҵарауаҩ ииубилеи азгәарҭоит. Воронов изку аконференциа аиҿкааҩцәа ргәаанагарала, ас еиԥш аиԥыларақәа ҵак ду рымоуп аҿар Иури Воронов еиԥш иҟоу иналукааша аҵарауаа рҭоурых деилыркаараҿы. Иара иԥсҭазаараҿы 300 инарзынаԥшуа аҭҵаарадырратә усумҭақәа ԥиҵеит, урҭ рахьтә 30 монографиақәоуп, аха угәы иалсшо убри иоуп, Аџьынџьтәылатә еибашьраан Аԥсуа ҭҵааратә институт анырбалоз, ақырҭуа мпылҵахалаҩцәа убри иалаблит. Урҭ реиҭашьақәыргылара иара напы алаикуеит, ҳәарада, аха иаҳцәыӡыз Аԥсны аҭоурых азыҳәан иаҳцәыӡыз даараӡа ирацәоуп. Абас Иури Николаи-иԥа Воронов ихьӡ иџьабаа акашәара ақәым, убри абас еиԥш имҩаԥаҳго аконференциакгьы уи дырҵабыргуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны археологиатә ҭҵаарадырра Иури Воронов ихьӡ иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп, иара убасгьы амилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы уи иџьабаа акыр ирацәоуп. Иидыруаз ажәытәтәи аамҭа иаҵанакуа афактқәа ихы иархәан илиршон имцыркыз ақырҭуа ҵарауаа рҭоурыхтә теориақәа рҿагылара, ауаа рҿынӡа аиаша анагара. Ҳтәыла азы ихьанҭаз аамҭақәа раан инапы злакыз ауаажәларратә ус аҭыԥ ду ааннакылон, иара аҳәаанырцә ҳҿахәы зҳәоз дыруаӡәкын. Ҳара абраҟа астудентцәа рымчала иеиҿкааны иҟоу аконференциа аҵакы дууп. Акы, ииубилеи, 75 шықәса иадҳәалоуп. Ҩба, иара дызусҭоу абри иоуп ҳәа нырдыруеит, ҳәарас иаҭахузеи, насгьы иара иҩымҭақәа рылагьы аҵара рҵоит, егьиуеит, аха зегь акоуп, абри иара иԥсҭазаареи ирҿиамҭеи, иҭынхаз аҭҵаарадырратә уси абри бзианы еилыркаарц азыҳәан, насгьы еилкаар мацара акәым, дара рхаҭақәа иҭҵааны, дара рхаҭақәа алацәажәоит, убри ахәдара иршьоит. Абри даара иус дууп ҳәа изысыԥхьаӡо. Иури Воронов изку аконференциа ари ауадаҿы амҩаԥгара машәыршақә иҟалаз акы акәӡам, уи иара ихьӡ ахуп. Араҟа лассы-лассы имҩаԥыргоит еиуеиԥшым аиԥыларақәеи ақәгыларақәеи, иаԥҵоуп иара убасгьы иара ихьӡ ала астипендиа. Имҩаԥысуа аконференциақәа, сгәы иаанагоит, даара ихырҳагоуп ҳәа, избанзар ҳара аҿар, иаҳҳәар алшоит, усҟак иҭбааны, усҟак ирҵауланы иаҳзымдыруазаргьы алшоит, абас зҽаԥсазтәыз ауаа, Аԥсны иацхрааз ртәы ирызкны усҟак иҭбааны иаҳзымдыруазаргьы, абарҭ рҩызцәа иҟоу аконференциақәа даара иҳахәоит, иаҳа ҳдыррақәа ирыцырҵоит. Иазгәаҭатәуп Иури Николаи-иԥа Воронов Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет раԥхьатәи апрофессор ҳәа иӡбахә шҳәоу. Иара убасгьы раԥхьаӡа акәны иара иоуп изанашьаз Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Воронов иҭархара ҳмилаҭ зегьы рзыҳәан мацара акәымкәа, жәларбжьаратәи аҭҵаарадырразгьы ицәыӡ духеит. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахадара ишьақәнарӷәӷәеит Аиааира ду амш 71 шықәса ахыҵра азгәаҭара иазку аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа рыплан. Маи 10 ашьыжь 10 сааҭк рзы Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа ашәиҵәрақәа шьҭаҵахоит. 10 сааҭк 30 минуҭ рзы араҟа амитинг амҩаԥгара азгәаҭоуп. 12 сааҭ рзы иҟалоит шьаҿеиқәшәала атәылахьчара аминистрреи архәҭақәеи Аԥсны иҟоу Урыстәыла ашәарҭадаратә усбарҭа аруааи, иара убас ԥсра зқәым аполк алахәылацәеи рколоннақәа риасра. Анаҩс 15 сааҭ рзы амшын аԥшаҳәа аколоннада аҿаԥхьа иқәгылоит ахәыҷтәы инструменталтә ансамбль «Каданс». 15 сааҭ 30 минуҭ рзы иара абри аҭыԥ аҿы ахәыҷтәы сахьаркыратә школ аазымҭацәа рцәыргақәҵа еиҿкаахоит. Москва инхо ҳџьынџьуаа иаԥырҵоит аелектронтә гәаларшәаратә шәҟәы. Ԥсра зқәым аполк аҟәшаҿы еизакхоит 1941–45 шықәсқәа рзтәи Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахази хабарда ибжьаӡызи аԥсуа еибашьцәа рзы аинформациа. Акциа агәаларшәаратә шәҟәы хықәкы хадас иамоуп афырхацәа ргәаларшәара анаӡаӡатәра. Убри аҟнытә, аветеранцәа ирыҵаркуа афотосахьақәа, иаазыркьаҿу анысымҩа, чынс ирымоу рҳәынҭқарратә ҳамҭақәа, рызқәаҭыԥ ахьыҟоу уҳәа, абарҭқәа зегьы рзы адырра ҟаҵазарц алшоит уажәы аекран аҿы ижәбо ахырхарҭахь. Аминистрцәа реилазаара ақәҵара инақәыршәаны ақьырсиантә ныҳәа Амшаԥи Аџьаныҳәеи маи 1 иахьақәшәаз инамаданы апрель 30 ԥсшьара мшуп, маи 1, 2, 3 ныҳәатә ԥсшьара мшқәаны ирылаҳәоуп. Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны ақалақь Тҟәарчал амҩақәа реиҭашьақәыргылара мҩаԥысуеит. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ақалақь амҩадуқәа хԥа рҟны акаҭран ақәырҭәара хыркәшоуп. Амҩадуқәа ирхадоу Владислав Арӡынба ихьыӡ зху уи аиҭашьақәыргылара апроект еиқәыршәоуп. Ақалақь аҿы аусурақәа рымҩаԥысшьа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны ақалақь Тҟәарчал, Гәлиа, Нарҭаа, Аԥсилаа рыхьӡ зху амҩадуқәа рҟны акаҭран ақәырҭәара хыркәшоуп. Аусурақәа мҩаԥнагеит Аԥсны автомобильтә мҩа ахеилак. Аиҭашьақәыргыларатә усқәа нап аркын Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы акомплекстә план инақәыршәаны, уи аҟны иарбоуп амҩадуқәа ԥшьба. Ақалақь иагәылсуа амҩаду Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ихьӡ ахуп. Уи аҟны аргыларатә усурақәа аанкылоуп. Избан акәзар, ари амҩаду аҿы иԥсахтәхеит аӡымҩангага цәаҳәақәа. Шықәсқәак раԥхьа ари амҩаҿы иазгәаҭан, егьырҭ амҩақәа рҿгьы иԥсахын аӡымҩангагатә трубақәа. Абри амҩаҿы иазыԥхьагәаҭан ишьҭаҵазарц 5 миллиметрак ашәпара змаз атрубақәа. Аха асметаҿы ишарбоу акәымкәа, ишьҭаҵан 3 миллиметрак иҟоу. Урҭ иласны ихәарҽхәо иалагеит, убри аҟынтәи ҳалагеит атрубақәа рыԥсахра акаҭран ақәҵарахьы ҳаиасаанӡа. Владислав Арӡынба ихьӡ зху амҩаду аҿы акаҭран ақәырҭәара аамҭала иаҟәыҵит. Избан акәзар, ари амҩа аҿықәқәа рҿы игылоуп 50 шықәса инареиҳаны изхыҵуа аҵлақәа. Аргыларатә еиҿкаара Тҟәарчал аргылара аиҳабы Леонти Аршба иҳәеит аусурақәа заанкылоу атәы. Амҩаду аҿы аусурақәа иаанкыланы иҟоуп. Избан акәзар, аҵлақәа рпроблема макьана избаӡам. Иқәгәатәыму ҳара ҳусқәа наҳагӡо ҳалагар, адацқәа џьара-џьара, нас, ибжьаҳхуеит. Избан акәзар, џьара-џьара иртәуп атротуар аҿы абрусчатка ақәҵатәуп, абордиурқәа ҟаҵатәуп. Адацқәа бжьаҳхуеит, аҵла наҟ-наҟ иҩар алшо. Иҩар, нас ари проблемахоит. Ари амҩаду аиҭашьақәыргыларазы аекологцәеи аспециалистцәеи адыԥхьалан иҟаҵан апроект. Уи аан иазгәаҭан ари амҩаду аҿы ишгылоу 50 шықәса инареиҳаны зхыҵуа Сибратәи акедр ҳәа изышьҭоу аҵлақәа. Амш цәгьақәа раан арҭ аҵлақәа ԥхасҭа рырҭоит ақалақь ауааԥсыра, дара хыжәжәаны аҩнқәа ирықәҳауеит. Иара убас аҩнқәа рҟынтәи илбааго аӡымҩангага амацәқәа иршәаҳауеит, ауаа аӡы рыҵалоит. Аҵлақәа рдацқәа адгьыл иалыҳәҳәоит, уи аан аԥырхага рырҭоит амҩадуқәа. Арӡынба имҩаду аиҭашьақәыргылара ианалагоз аамҭазы аҵлақәа рықәгара инадҳәалан ицәырҵит еиуеиԥшым агәаанагарақәа. Раԥхьаӡа арахь иааҳаԥхьеит аекологцәа. Аекологцәа ахәаԥшит, урҭ ирыцын администрациа ахаҭарнакцәа. Блала ианахәаԥш ашьҭахь, ҳара иҳарҳәеит, иахьатәиала 95-40% абарҭ аҵлақәа ықәгатәуп ҳәа. Ҳара иаҳбарц шаҳҭахыз апроект ҟазҵоз ианраҳҳәа, иҟаҳҵеит апроект. Уа изԥхьагәаҭоуп, аҵлақәа анықәаҳгалак ашьҭахь, ҳара еиҭаҳҳауеит аҵлақәа ҿыцқәа. Араионтә аизара иаднакылеит ақәҵара аҵлақәа еиҭаҳау ықәганы аҿыцқәа реиҭаҳара азыҳәан, нас аекологцәа ари иаҿагылеит. Сара исзеилкааӡом, избан аекологцәа аԥхьа иҳарҳәахьан абас иҟашәҵа ҳәа, ҳара ҳусқәа, ҳԥара хәыҷы иҳамаз еизыркәкәаны акы ҳаналага ашьҭахь, нас иааҳәын, баԥҳцәыркуа иалагеит, апрокуратурагьы, аекологиатә прокуратура иаҳҭеит. Уажәтәи аамҭазы ари амҩаду аҿы аргыларатә усурақәа аанкылоуп, аха араион анапхгара ирҳәеит, абиуџьет аԥара ала ишахәо амҩаду арԥшӡаразы алашарбагақәа, аӡымҩангага цәаҳәақәа. Тҟәарчал араион ахада Аида Чачхалиа лажәақәа рыла, аусурақәа нап дыркхоит аекологцәа алкаа аныҟарҵалак ашьҭахь. Аинвестициатә программа инақәыршәан, ақалақь аҿы иара убас иазԥхьагәаҭоуп 38 ҩны рыҵақәа ррыцқьара, 22 ҩны рҿы арҭ аусурақәа нарыгӡахьеит. Иазгәаҭатәуп арҭ анхарҭақәа рыҵақәа ррыцқьара аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы ишымҩаԥырымгацыз. Апроект иарбоуп актәи аетап, 38 ҩны рподвалқәа рыцқьара, нас аӡымҩангага атрубақәа рыԥсахра, аканализациатә трубақәа рыԥсахра. Аҩбатәи аетап, нас атрубақәа ҳрылагоит рыԥсахра, аканализациа зго атрубақәа. Аҩнқәа рыҵа аныдрыцқьалак ашьҭахь иазгәаҭоуп аӡымҩангагақәа рышьҭаҵара. Абарҭқәа зегьы рыҟаҵаразы ахархәара рзухоит аинвестициатә проект аҿы иазгәаҭоу афинанстә цхыраара адагьы, ақалақь абиуџьет аҟынтәи аԥарагьы. Тҟәарчал имҩаԥысуа аусурақәа уи иаланхо ауааԥсыра иргәаԥхоит, ахаҵгыларагьы арҭоит. Аусура зынӡа ибзианы иаҿуп, амҩақәа зынӡа ибзианы излаҳбо ала иаҿуп, ҟарҵоит. Иԥшӡахар ҳҭахуп, ҳгородоуп, ҳахьиз ҳахьааӡаз ԥшӡахароуп. Асмаҭ Чакаиа, Саида Қәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахатәы зеиԥшдаратә школ Альфа аҿы имҩаԥысуеит англыз бызшәа амчыбжь. Убри инаҷыданы еиҿкаан Англиа иазку ахәыҷтәы шәҟәыҩҩы Ганс Христиан Андерсен илакәла ишьақәыргылоу ахәылԥаз. Уи иаҭааит ҳкорреспондентцәагьы, шәахәаԥш урҭ рынҵамҭа. Ахатәы зеиԥшдаратә школ Альфа сынтәа 15 шықәса ахыҵуеит. Араҟа аҵара рҵоит 100-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Насгьы шықәсыки бжаки инадыркны зхыҵуа ахәыҷқәа рзы иаартуп аԥсуеи аурыс школқәеи рҭалара иахьазыҟарҵо агәыԥ ҷыда. Уи иаанагоит ари ашкол аҿы абызшәақәа ахшыҩзышьҭра рырҭоит ҳәа. Араҟа аԥсуеи аурыси бызшәақәа инарываргыланы актәи акласс инаркны ирҵоит англыз бызшәа. Уи арҵаратә программа шьақәыргылоуп адунеи зегь еицырдыруа Кембриџьтәи ауниверситет иаԥнаҵаз апрограммала. Араҟа уажәы имҩаԥысуеит англыз бызшәа иазку амчыбжь. Ари ахәылԥаз аҿы ашкол хәыҷқәа иаадырԥшит англыз бызшәа аганахьала аҵарашықәс иалагӡаны идырҳаз рдыррақәа. Ари ашкол ҷыдарас иамоу англыз бызшәа актәи акласс инаркны аҵара иалагоит. Абри иахьа иаҳдырбараны иҟоу англыз бызшәа амчыбжь аҿы ԥшнак. Уи англыз бызшәа амчыбжь адагьы аԥсуа бызшәа амчыбжь мҩаԥаҳгахьеит. Егьырҭ амаҭәарқәа рызынтәгьы имҩаԥаҳгахьеит. Абыржәы абри аанханы иҟан. Абригьы иахьа убас иаҳлырбар лҭахуп, абри арҵаҩы Нана Кациаԥҳа. Убас еиҿылкааит абри лурок иахьа, абри Британиатә аҳәынҭқарра дуӡӡа ҩ-ганк аалырԥшыр лҭахуп. Аԥхьатәи аган уи аҳҭынраҿы иҟоу аԥшӡара, ашәҭра, акакаҷра, абеиара иҟоу, уигьы ҳдырбар рҭахуп. Нас убри инамакны иҵегьы абри аҳҭынра уанынҭыҵлак иҟоу амамзаара змоу ахәыҷқәа, убырҭ рхымҩаԥгашьагьы иҿырԥшны иҳалырбар лҭахуп, илықәҿиап ҳәагьы сгәы иаанагоит. Апрограмма шьақәыргылан Ганс Христиан Андерсен илакә ала. Ашкол хәыҷқәа англыз бызшәала рықәгыларақәа рҿы иаадырԥшит збызшәа рҵоу аҳәынҭқарра аҭоурыхи уи аҩныҵҟатәи аԥсҭазаареи азы ирымоу адыррақәа. Ахәыҷқәа ари ахәылԥаз акыраамҭа рҽазыҟарҵон, ибзиангьы ирықәҿиеит уҳәар алшоит. Англыз бызшәа адагьы ашкол аҿы имҩаԥыргахьеит аԥсуеи аурыси бызшәақәа рымчыбжьқәа. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы анырра шанаҭац ианаҭоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Аамҭала аԥҭақәа хылоит, ақәа леиӡом, аҳауа ԥхара ҽынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аҳаир қәыӷәӷәара амш иалагӡаны иҳаракхоит. Аԥшаласра маншәалоуп, 3-5 метр. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 5 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 5 градус, ҽынла 12 градус ыҟоуп. Лаҭа уахынла 6 градус, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 11, ҽынла 17 градус. Тҟәарчал уахынла 7 градус, ҽынла 14 градус. Очамчыра уахынла 11, ҽынла 17 градус, Гәылрыԥшь уахынла 11, ҽынла 17 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 12, ҽынла 18 градус. Пицунда уахынла 11, ҽынла 18 градус ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 12, ҽынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом, Афон Ҿыц ҽынла 13 градус. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 12, ҽынла 18 градус. Амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Абзиараз, абри ауп иахьазы. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.